Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler, vaqıt şerifiñiz hayırlı olsun. UATV efirinde Yüz yüzge programması ve bugünki yayınımıznı tarihiy bir vaqianen bağlamaq ister edik. Daa doğrusı, ayrı bir vaqia degil de, tarihteki bir saife ve uzun bir müddet aqqında söz yürsetecek olacaqmız. İşte, aprelniñ on yedisinde, yani bu aftanıñ tarihinde, 80 yıl evelsi Qırımda yüz bergen bir facianı añamız. Onlarce qırımtatar ziyalısı qurşunğa tizilgen edi. Bu, bu facianıñ tesiri ve o vaqıtnıñ vaqiaları nasıl şekilde yüz bergeni aqqında biz sayğılı tarihçı, Bilkent universitetiniñ professorı Hakan Qırımlı ile qonuşacamız. Selâm aleyküm, Hakan ocam. Aleyküm selâm. Tekrar studiyamızda sizni selâmlaymız. Çoq sağ oluñız yayınımızğa qoşulğanıñız içün. İşte, bu afta devamında añılğan bir vaqia aqqında söz yürsetecek olamız. Siz de, elbette ki, bu vaqianı añğan ediñiz, meselâ, öz Facebook saifeñizde bu faciağa dair bir sıra isimlerni ketirdiñiz. Yani, umumen alğanda, köremiz ki, az degil qırımtatar edebiyatçıları, şairleri, ocaları, tarihçileri, medeniyet erbapları ve saire bir künde qurşunğa tizildi. Asılında, tam sayısı belli ekenmi, malümmi, qaç insan aprelniñ on yedisinde 1938 senesi öldürilgen edi? Belli de, belgili degil. Aslında baqsañız, biz bu 17 Nisanında tek NKVD dokumentlerinden köremiz. Belkim bu 17-sinde degildir de, 18-indedir, 19-undadır, ondan ögünedir, soñradır. Amma mesele onda degil, qaysı kün olğanı. Evet. Olğan şey, açıq, anıq olğan şey bes-belli. Qırımtatar ziyalı sınıfınıñ, intelligentsiyasınıñ bütünley yoq etilüvidir bu. Ebet, doğrusını aytqanda, Sovetler devrinde, Stalin devrinde 36-38 yılları içinde bütün milletlerniñ milliy intelligentsiyalarını yoq etüvge ıntılğan ediler ve milyonlarnen adamnı tek bu sebepten öldürgen ediler. Amma qırımtatarlar kibi kiçkene bir halqta, ususen tarihimizniñ bütünley yoq etilüvine sebepçi olayatır ediler. Bu, elbette ki, halqımıznıñ eñ balaban facialarından birisidir. Halqımıznıñ sovet idaresi altındaki bütün, bütün ayatı, 70 yıllıq bütün ayatı facianen tolu. Yahşı künni körmek, tapmaq kerçekten pek qıyın. Amma bu 17 aprel meselesi bizim içün er şeyden evel bir simvoldır. Halqımıznıñ, intelligentsiyamıznıñ, ziyalılarımıznıñ, bu halqımıznıñ çeçeginiñ deyik, irfan çeçeginiñ yoq etilüviniñ hatırasıdır. Bunı bilerek yasadılar. Yani tam nasıl aytsaq, yani kerçek bir likvidatsiya olaraq bunı yasamağa istediler. Yani qırımtatar halqınıñ İsmail bey Gaspralınen beraber yükselgen o milliy nesili, irfanlanğan nesili, yeşergen nesili yoq etilsin, bütün hatıralar yoq etilsin, daa evelsi aqqında iç bir şey bilmesinler, tek sovetlerniñ aytqan yalanlarından össünler dep. Kimler öldürildi? Bir qaç tanesini hatırlayıq isteseñiz. Evet. Asan Sabri Ayvazov, aya, bizim tarihimizniñ, medeniy tarihimizniñ belki de eñ körümli insanlarından birisi. İsmail bey Gaspralınıñ birinci talebesi, onıñ varisi, tercümannı emanet etkeni adam. Bütün milliy areketlerimizniñ başında olğan adam. Kerçek bir ziyalı adam, kerçek bir vatansever adam, kerçek bir muallim, kerçek bir yazıcı. O, Seit Celil Hattat, kimdir bu adam? Biz bugün, Alla rahmet etsin, ep Çelebi Cannı hatırlaymız, Cafer Seydametni hatırlaymız, amma Seit Celil Hattat eñ az bular qadar büyük bir insan. Qırımtatar Milliy Qurultayınıñ qurulışında belkim Çelebi Ciandan, Cafer Seydametten, başqalarından daa ziyade emiyetke malik adam. Cafer Seydamet hatırlavlarında ayta, Seit Celil Hattat olmasa, bu toplaşuvlar olmaycaq edi dep. Osman Aqçoqraqlı, Üsein Badaninskiy, bular bizim milletimizniñ yigirmili yıllardaki eñ büyük tarihçileri edi. Ve olarnıñ yigirmili yıllarda, onlu, otuzlu yıllarnıñ başlarında yapqan teşkerüvleri olmasa, biz milletimiz aqqında sayısız şeylerni ebediyen ögrenip olamaycaq edik. Abdulla Lâtifzade, qırımtatar tiliniñ büyük şairi, büyük edebiyatçısı, Celâl Meinov, qırımtatar teatrosınıñ qurucısı, er şeysi, başlanğıcı. Sayısız başqa muallimler, Yahya Naci Bayburtlular, digerleri saymaqnen bitmeycek. Aslında sayısını da bilmeymiz, qaç adamnı elâk ettiler o künlerde. Amma bilgenimiz şey şu, amma o künlerde, amma o künden üç kün soñra, üç ay soñra, beş ay ögüne, nasıl da olsa, epsini yoq ettiler. Bular bizim çeçeklerimiz edi, maarif çeçeklerimiz edi. Bu adamlar içinde bir kişige zarar bergen, bir qırmısqanı ıncıtqan adam bar edimi? Qoluna silâ alğan adam, birisini atqan bar edimi? Bular terrorist edilermi? Bular adamlar qanunsız adamlar edimi? İç birisi degil edi. Doğrusını aytqanda, men sizge soramağa isteyim, yigirminci yüzyılda qırımtatarlarnıñ ıncıtqanı, canını yaqqanı, keder etkeni bir halq barmıdır, bir adam barmıdır? Böyle birisi yoq. Amma bu insanlar tek qırımtatar olğanları içün, qırımtatar ziyalıları olğanları içün idam etildiler, yoq etildiler. Hakan oca, ve añlağanımız kibi, bu sadece bir kün ve bir ay degil, aprel, yani yıllar devamında böyle muntazam sürette öldürile edi böyle adamlar. Amma kene de bundan evelki tarihqa baqsaq, yani bolşeviklerniñ kelmesinden soñra 20 yıl keçti, 1938 yılına qadar. İşte, bu vaqıt devamında, bazı menbalarğa köre, qırımtatar medeniyetiniñ, ilimniñ altın devri kibi adlana o vaqıtlar. Yani sanki pek çoq ileriş körüngen edi. Nasıl olıp da, soñ, vaqıt keçken soñ, bütün bu adamlar yoq etildi? Böyle aytmağa mümkün, Qırımdaki sovet devri başlanğıcında, elbette, er kün adamlarnı boynada kesken, soyğan kibi soymadılar. Öyle olmağa çare de yoq edi. Bu umumiy sovetlerniñ politikalarınıñ dalğa politikalarınıñ dalğalanuvı boyunca Qırımda da bu dalğalanuvlar yaşadı. Ebet, bolşevikler kelir-kelmez Qırımğa 1918-de ilk işleri Çelebicihannı, onıñ kibi adamlarnı atmaq edi. Eskadronlarımıznı atmaq edi. Bir çoq mirzalarımıznı, başqalarını atmaq edi, doğru. Soñ 22-de açlıq boyunca, konfiskatsiyalar boyunca pek çoq adamnıñ canını yaqtılar ve olarnıñ yapqanı açlıq sebebinden on biñlernen adamımız öldi. Ondan soñra da canına qast etilgenler oldı. 27 yılında, 28-de Veli İbraimnen beraber atılğan pek çoq adamlarımız oldı. 29-da, 30-da kollektivizatsiya devrinde Urallarğa sürülgende, o sürülüv sırasında atılğanlar, bu Alaqat isyanı provokatsiyasında atılğan insanlar, bunlar episi oldı. Ziyalılarımız da atıldı, sürüldü. Çoqusı Qırımnı terk etmege mecbur qaldı. Amdi Geraybay 1930-da atıldı, unutmañız. Ve yani milliy şairlerimizden Amdi Geraybay. Ondan soñ diger adamlar da er kün yelkelerinde bunı hissetken ediler. Şu bar, Kerçekten de Veli İbraimniñ Qırımnıñ başında olğanı, elbette, Veli İbraim öz başına kücü pek sıñırlı edi, amma 1920-lerniñ, nasıl aytayıq, 23, 24, 25, 26 yıllarında bir nefes aluv devri kerçekten oldı. Siziñ aytqanıñız, nasıl aytayım, tak nazıvaemıy altın devir deseñiz, o, Ebet, o yıllar içün aytıla bilir, bir nefes aluv deviri, amma, inanıñız, o kiçkenecik nefes aluv deviri bile bu insanlarımıznıñ, meselâ, Aqçoqraqlınıñ, Üsein Badaninskiyniñ, Celâl Meinovnıñ, başqalarınıñ, Lâtif Zadeniñ, daa onıñ kibi adamlarnıñ bir çoq eserler bermelerine bir fırsatçı oldı. O kiçkenecik nefes aluv aralığından tarihke neler-neler qaldırdılar. Demek ki, Qırımtatarlar normal bir rejim astında yaşasalar, insaniy bir rejim astında yaşasalar, bir on yıl, 20 yıl, 30 yıl yaşasalar, kim bilsinler, neler-neler tapacaq edik. Em öz milletimizge, em insanlıqqa daa biz neler-neler bağışlamağa imkân olacaq edi. Amma bularnı toqtattılar. Hakan ocam, bundan da ğayrı, meselâ, Şevqiy Böktörenıñ kitabında Volga Qızıl Aqarekeniñ ikâyesinde bunıñ resimlerini de körmek mümkünmiz. Albuki Şevqiy Böktörenıñ özü bunı epsini Türkiyege icret etken soñ yazıp oldı. Onıñ kibi başqa bu sovet rejiminiñ zulumından qaçıp olğan ziyalılarımız barmı eken? Bar, elbette bar. Ve elbette ki, bularnıñ sayıları pek az. Yani bulardan da hatırlavlarını yazğanlar pek az insanlar bar. Amma inanıñız, o kiçkenecik hatırlavlar bile. Qırımtatarlarnıñ sovetler devirindeki hayatınıñ aqiqatleri aqqında bizlerge pek çoq şeyler ayta. Çünki Sovetler Birliğinde yaşap ve yaşamağa devam etken vatandaşlarımıznıñ körgenlerini, yaşağanlarını açıq, anıq yazmağa çareleri yoq edi. Çoq yazsalar bile klassik sovet ruhunda yazıp, nasıldır satır aralarında bir şeyler aytmağa tırışa ediler. Doqsanlı yıllarğa, eki biñli yıllarğa qadar böyle qaldı. Atta doqsanlı, eki biñli yıllarda bile pek çoq adam kene de alâ daa sovet devrinden qalğan qayğılarnen bir çoq şeylerni aytmaqtan tartılğanını epimiz bilemiz. Amma tışarı çıqqan adamlardan iç olmazsa üç-beş tanesi hatırlavlarını açıq-anıq yazdılar. Bunıñ başında, elbette ki, Cafer Seydamet kele. Onıñ hatırlavları pek müim bizge, çünki o, milliy areketimizniñ tap ortasında olğan bir adam edi. Ondan başqa yazğanlar da az vaqıtta olsa oldı, amma Cafer Seydamet qadar müim adam pek dışarıda yoq edi. Olsa da yazmadı. Şefika Gaspıralı bir qaç şeyler yazdı, çoq olmasa da. Osman Karabiber, Taraqtaşlı efsaneviy cenkçi, o hatırlavlarını biraz olsun yazğan edi. Şevki Bektöre milliy şairlerimizden, o yazğan edi. Zaten Şevki Bektöre Türkiyege çıqqandan çoq pek qısqa bir vaqıt soñra keçindi, Alla rahmet etsin. Amma Allahtan o müddet içinde yazdı. İkinci Dünya cenkinde çıqqan insanlarımızdan Azmı, çoqmı yazğanlar oldı, amma olar içinde de, elbette ki, bu sayğanlarım qadar tarihte müim rol oynağan adamlar yoq edi. Hakan ocam, yayınımız endi soñuna yaqınlaşa yavaş-yavaş. Bu sualni de soramağa, yetiştirmege ister edim. İşte bu keçmişte elâk olğanlarnı rahmet ile añmaqtamız. Amma duadan da ğayrı, elimizden daa ne kelmek mümkün olarnıñ hatırasını ebediyleştirmek içün ve lâyığınen yerine ketirmek içün? Pek açıq aytacağım bunı. Yaqında Den pamyati degen şeyler, Stalinniñ ğalebesi aqqında qutlavlar neler olacaq. Bizim içün Den pamyati Sovetniñ ğalebesi degildir. Bizim içün biz sovetlerniñ qurbanlarımız, o ğalebeniñ parçaları degilmiz. Ve bu insanlarnı er vaqıt, er vaqıt hatırlamaq kerekmiz. Bizim qahramanlarımız sovetlerniñ qahramanları degildir. Biz sovetlerniñ qurbanımız ve sovetlerniñ qurbanları bizim qahramanlarımızdır. Er vaqıt, er vaqıt kim ne olsa olsun aqlımızdan bunı bir saniye bile çıqartmağa aqqımız yoqtır. Çoq sağ oluñız. Aytqan fikirleriñiz içün ve bergen malümatıñız içün sizge teşekkürler bildirem. Kene de hayırlı künlerde körüşmek ümütinen sağlıqlaşamız. İnşallah, Qırımda körüşeyik. Ebet, inşallah. Sayğılı seyirciler, bugünki Yüz yüzge programması devamında 1938 senesi qatl etilgen bizim ziyalılarımız aqqında ürmetli tarih doktorı, professorı Hakan Qırımlı ile qonuştıq. Sizge de hayırlı vaqıtlar tilemeknen kelecek yayınğa qadar sağlıqlaşamız, elkerde körüşeyik.